Илеме курма тата туйма пӗлекенсем валли ырӑ хыпар. Шупашкара Раҫҫей ӳнерҫин Исаак Левитанӑн ӗҫӗсене илсе килнӗ. Вӗсене Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне ҫитсе курса киленме пулать. Авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Мускаври Третьяков галерейинчен Чӑваш Ене чаплӑ картинӑсем ҫитнӗ. Вӗсене Исаак Левитан 19-мӗш ӗмӗрте ҫырнӑ. Уҫӑ ҫил Атӑл, Ҫуркунне Аслӑ Атӑл, Атӑлта ятлӑ ӗҫсемпе Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн вырӑспа ют ҫӗршыв искусствин уйрӑмӗнче раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗчченех паллашма пулать. Чӑваш Республикишӗн пан пирӗн шутлатпӑр питӗ пысӑк кун, мӗншӗн тесен эпир Третьяковский галерейӑра упранакан ӗҫсене пӗрремӗш хут Чӑваш Республикине илсе килтӗмӗр. Ӑна Чӑваш Республикинче кашни ҫын килсе курма пултарать. Унсӑр пуҫне эпир пирӗн куракансене валли пысӑк программа хатӗрленӗ. Исаак Левитанӑн ӗҫӗсемпе, пурнӑҫӗпе кино курса паллашма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ачасем валли вӑйӑ хатӗрленӗ эпир. Вӗсем выляса Левитанӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне тӗпчеме пултараҫҫӗ. Исаак Левитанӑн чунӗ юхан шыв патне туртӑнни куҫкӗрет. Ахальтен мар илсе килнӗ картинӑсенче мӑнаҫлӑ Атӑл сӑнланнӑ. Ҫак виҫӗ картин хушшинче икӗ картина Атӑлпа ҫыхӑннӑ. Атӑл пирӗн чӑваш халӑхӗн юратӑвӗ, пирӗн Раҫҫей халӑхӗн юратӑвӗ. Ҫак виҫӗ картинта Исаак Ильич хӑйӗн ӑш туйӑмне картина урлӑ кӑтартнӑ. Кунта эпир куратпӑр пӑрахутсем, унта Иран флагӗ тоже пур пӗр баржа ҫинче. Вӑл кӑтартать ҫав вӑхӑтра 128 ҫул каялла Атӑл тӑрӑхӗнче мӗн чул пароходсем ҫӳренӗ. Суту-илӳ питӗ вӑйлӑ пынӑ ҫав вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та, ман шухӑшпа, ҫак картина пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Паллӑ ӳнерҫӗн картинисемпе паллашас тесен экран ҫинче кӑтартнӑ номерпеле ҫырӑнмалла. Курав канмалли кунсемсӗр кашни кун вунӑ сехетрен пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлӗ. Пушкин карттиллӗ ҫамрӑксем те унта ҫитме пултарӗҫ.